Batuk berdahak jangan dibiarkan. Coba cara mengatasi batuk berdahak yang satu ini, yuk. Batuk adalah refleks tubuh untuk mengeluarkan partikel asing dari dalam saluran pernapasan. Namun, infeksi pada saluran pernapasan dapat meningkatkan produksi lendir sehingga terjadilah batuk berdahak. Untuk mengatasi batuk berdahak, Anda bisa meminum obat pengencer dahak dan dekonggestan agar produksi lendir berkurang. Perbanyak juga minum air putih, hindari gorengan, sering-sering berkumur, dan beristirahat yang cukup. Jika batuk tidak juga sembuh, sebaiknya kunjungi dokter. Cek juga info lengkapnya di website Hello Sehat. Kunjungi website kami untuk informasi kesehatan lainnya.